Postu Saúde Komunitáriu Turiscai rejista pasiente dengue na'in-tolu, maibé ho kazu kmaan. Xefe Sentru Saúde Komunitáriu Turiscai informa, Sentru Saúde Turiscai rejista pasiente dengue na'in-tolu, maibé ho kazu kmaan, nune'e sira halo de'it tratamentu iha Sentru Saúde Turiscai to'o pasiente sira rekupera. Ita iha kazu dengue tolu, maibé ne'e kazu portadus ne'ebé ke mai husi Dili. Ema husi ne'e ba Dili loron rua mai ita hetan sintomas isin manas, isin malirin, ita koko raan pozitivu dengue. Ho kazu ne'ebé ke leve, ne'ebé ke hahú foin hahú sintomas sira, ita detekta ona, entaun ita halo tratamentu ambulatóriu, ita observa ne'e, depois nia sintomas mellora, ita haruka tratamentu no observasaun kontinuasaun iha uma de'it. Xefe Sentru Saúde Komunitáriu Turiscai mós apela nafatin ba komunidade sira atu halo limpeza iha ida-idak nia fatin, nune'e bele kombate moras dengue iha Turiscai. Fatin halo promosaun saúde, i sira ne'ebé ke hetan ona kazu pozitivu ona, ita ekipa tun ba halo fumigasaun ba iha arredór sira ne'ebé ke sira hela. Abate la iha. Ne'e orsida mai husi munisípiu. Aleinde ne'e, Sentru Saúde Komunitáriu Turiscai mós rejista pasiente ISPA no isin katar husi suku 10 ne'ebé iha postu administrativu Turiscai. Ekipa kobertura, GMN.